Шӑрттан, какай шӳрпи, тултармӑш, тӑпӑрчӑпа е пӗҫернӗ ҫӑмартапа хатӗрленӗ хуран кукли. Чӑваш апат-ҫимӗҫӗ туристсене илӗртме май парать. Шупашкарти ресторансемпе кафесем туризмне аталантарас тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫе вӗсем туроператорсемпе пӗрле пурнӑҫласшӑн. Чылайӑшӗ юратакан оливье салата ҫӗнӗлле чӑваш халӑхӗн чи паллӑ та сумлӑ ҫимӗҫӗпе шӑрттанпа пама пулать. Ҫапла халӑх кӑмӑллакан апат-ҫимӗҫе ҫӗнетме пулать теҫҫӗ кафесемпе ресторансен хуҫисем. Чӑваш Енри экономика аталанӑвӗн промышленноҫпа суту-илӳ министерстви йӗркеленӗ тӗлпулӑва гастрономи туризмӗн ыйтӑвне сӳтсе явма Екатеринбургран туризм индустрийӗн пайташӗсем килсе ҫитнӗ. Урал тӑрӑхӗнче те, ытти регионта та туристсене гастрономи тата ял туризмӗпе илӗртме пулать теҫҫӗ вӗсем. Пирӗн несӗлсем мӗн авалтан хатӗрленӗ техӗмлӗ какай шӳрпи те хӑнасен кӑмӑлне кайрӗ. Суп очень вкусный. Яшки питӗ тутлӑ, хӑйне евӗр, суханӗ те вырӑнлӑ. Халиччен кунашкал апата ҫисе курман. Пуҫ-ура яшки, шӑрттан, хуплупа шаркку, хуран кукли, ӗне ырри, тултармӑш, пашалупа икерчӗ, чӑкӑт, ҫӑмах тата ытти те. Ӗмӗрсем хушши аталанса пынӑ чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫӗ пуян та тӗрлӗ енлӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, ун тулашӗнче тӗпленнисемшӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. Вӗсенчен чылайӑшне малашне пирӗн республикӑри кафесемпе ресторансенче те курма май килӗ. Апатлану вырӑнӗсен хуҫисем авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗлне менюсене ҫӗнетме шантарчӗҫ. Шӑпах ун чухне Чӑваш Енре туризм эрни иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.